Yo dames en heren van mijn kanaal en super tof dat jullie kijken naar een nieuwe video van Hogwarts Legacy. In de vorige aflevering hebben wij een verboden bibliotheek onderzocht om antwoorden te vinden op onze vragen die we namelijk hadden. Maar tijdens die zoektocht is Sebastian namelijk verlinkt en zit hij nu diep volgens mij in de problemen, denk ik. En ja, om heel eerlijk te zijn vind ik dat best wel een beetje sneu, want Sebastian is serieus echt wel oprecht een goede gast. Weet je, die gewoon er een beetje van houdt om de regels af en toe even een beetje te overtreden. Dus ja, een beetje dat. Dus wat ik al net zei, dat vind ik best wel een beetje sneu. Maar in ieder geval, dat mag de pret niet bederven. Wij moeten nu terug naar professor Fig om te vertellen wat wij zojuist hebben gezien allemaal. En weet ik het wat allemaal. Dus dat gaat natuurlijk heel interessant worden. Tenminste, dat hoop ik dan maar. En ja, wie weet wat we hierna allemaal nog eventjes moeten doen. Want we moeten nog steeds volgens mij voorkomen dat Ranrock onze geheimen of datgene heeft dat wij hebben. Ik heb geen idee wat. Oh mijn god. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oké, dus we gaan eerst een kijkje in dat boek nemen. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Als het maar niet Ranrock en de goblins zijn. I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Okay, of course. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Oké, dat is nu dat. En wat hij inderdaad ook zegt, we hebben inderdaad weer een herinnering gezien. Maar ik had wel een vermoeden dat het een professor was, maar ik had niet meer door dat we hem al een keer eerder gezien hadden in een memory. Of in een memory, in een herinnering bedoel ik. Open. Oké, dus we moeten nu gewoon... Oh, wacht even, hij stuurt me alweer volgens mij naar een volgende locatie. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Oké, dus we moeten nu buiten het kasteel. Oh mijn god, we gaan dus weer buiten het kasteel, dames en heren. Nou, de laatste keer dat ik buiten het kasteel ging, werden we aangevallen door trollen. Dus hopelijk gebeurt dat nu niet nog een keer.
Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Oké, nou ja, we gaan gewoon eerst even deze spreuk. We gaan gewoon eerst deze even proberen te voltooien. Nee, maar kunnen we daarheen? World map. Hogwarts map. Oké, hoezo kunnen wij niet buiten het terrein van de... Oh. Oh! Ik snap het al. We moeten eerst een waypoint daar zetten. Nu begrijp ik het. Ik dacht al, waarom lukte het niet? Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? Ja, laten we maar niet te veel informatie geven, want zometeen... I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Ja, laten we dat gewoon zeggen. I'm glad Good. to hear it. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Oké, is dat wel een goed idee dat ze dat gaat doen? Be on your guard. Ik heb een beetje mijn twijfels, maar het maakt niet uit. In ieder geval... I beg your pardon! How dare you threaten me? What's going on here? Oké, daar verderop is dus een vreemdeling. En die heeft dus zo te zien hulp nodig. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Waar zit hier dan een chest? Er wordt gezegd dat hier een chest zit. Oh, hier! We gaan straks naar die vreemdeling toe, maar ik wil gewoon eerst even al die kisten hier openmaken. Ik zit me trouwens net ook ineens te bedenken. Zullen we misschien ook eens even naar het dorp gaan? It's like a place right out of a storybook. Oh mijn god. But Mummy... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home. Especially when I'm inside with your little sister. Dan gaan we degene maar opzoeken. See them, Mummy. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Dan gaan we diegene maar zoeken die even hulp nodig heeft. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research.
I do not have time to... Mensen die... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back Volgens your mij zijn dit ook time. mensen die spreuken kunnen, Oi, want ze hebben een toverstok speak of the vast. devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefied! Ja, we moeten battelen. You should never have come here. Levioso. Ah, kom op! Elke keer die leg maar weer, I shall joh. kill you for this when I get down. Incendio. Unhand me! Howard! Going to... Child! Tell Rookwood to find me himself. Levioso. I'm a poor pie, Incendio. There'll be more of that. Accio. You're in for it. Levioso. Incendio. Hoppa! We hebben gewoon hier even twee hele rare jongens verslagen. What the fuck? I'll watch the light go out of your eyes. Wat is dit nou weer voor een mevrouw? Oké, fijn. We can hold them off! Levioso. I'm not going anywhere with you. You'll take this student over my dead body! You haven't got a prayer. Kijk, die lek, jongen, die werkt echt volgens goud mee. Want daardoor gaan we gewoon eerlijk dood. Het is weer ongelooflijk. Ik had dit kunnen redden. Maar door die stomme rotlek. Levioso. Tell Rookwood to find me himself. I think that one hurt. Not that! Levioso. How embarrassing! Oké, die hebben we nu down. Lekker. Die hoort bij ons. Accio. Oké, hebben we ze nu allemaal? Hebben we ze nu alle drie? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Oh, chill. Oh, dit is goed dat ik het weet. Ik kan dus ook even van het gevecht weglopen en dan even healen. You were right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Ja, zullen we dit eens even... You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Oké. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I'm not sure old vine-covered pillars are worth studying. Well, I think anything concerning Merlin is worth pursuing, and I shall have you know, no one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb,
Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. Oh, hier. Oh, top. Oh, whoa, whoa, whoa. What? Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Kunnen we misschien een toverspreuk of zo gebruiken? Revelio. Oké, hoe heet die ene toverspreuk ook al? The flames make the pyre sink. Oké, ik moest even wat dichterbij. Oké, wat nu? Curious. The pyres are back where they started. Misschien weer opnieuw? Incendio. Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Oké, wacht even. Incendio. Merlin himself would be proud. Oké, het gaat gebeuren. Yes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Oké, And bij, do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Oké, wij hebben die vrouw dus aardig goed geholpen. Dat is alleen maar goed. Ik zit er even over na te denken. Is het misschien, of is het te verlopen? Hogwarts, man. Nou, ik heb sowieso even wat potions nodig. Dat sowieso, maar... Het is
zo te zien wel even wat verder lopen. Maar je had toch... Oh, we moeten hier waarschijnlijk nu ook wat doen. Want ik zie... Kijk dan. Ik zie hier... Oh. Ik zie hier een... iemand die onze hulp ook nodig heeft. Dus de potion moet waarschijnlijk nog even wachten. Hello, can I help you? Thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? An underwater adventure like fun. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Ja, ik denk het ook. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Oké, nou ja. We waren even afgeleid. Kan natuurlijk gebeuren. Wij gaan nu even in ieder geval eventjes... Yes. Want ik denk dat wij hier moeten zijn. Het is wel een pokken en het lopen. Dat wel. Maar ja, het is, in dit geval is het even niet anders. Want ja, This looks intriguing. Ik heb gewoon potions nodig. Dat is het gewoon meer, weet je. Maar, oh. Ik ga telkens op de exit menu, terwijl dat helemaal niet hoeft. Er staat hier bij Hogwarts map dat we nog iets moeten doen. Oh, maar wat moeten we dan bij de world map doen? Want ik zie helemaal nergens een... misschien moeten we uiteindelijk toch de oceaan, de zee of zo induiken. Om je weet wel te helpen. Wat in principe misschien ook wel even kan voor later eens even een keer een aflevering of zo. Maar ik bedoel meer van, we hebben nu gewoon echt even potions nodig. Want tijdens gevechten is dat gewoon heel erg handig. Hoewel ik nu natuurlijk ook heb uitgevonden dat als je een beetje van een gevecht wegloopt, dat we dan ook wel, kunnen healen. Dat is iets wat ik heb uitgevonden. Alright, nu zijn we even in ieder geval in het dorp waar we in ieder geval
als het goed is de potions kunnen halen. Nou hoop ik in ieder geval dat de winkels nu een beetje open zijn. Aangezien het nu nog nacht is, zeg maar. Maar als het goed is wel. Als het goed is konden we daar gewoon potions halen. En anders moet ik even uitzoeken in welke winkel het wel kan. Maar het zou gewoon mooi zijn als we have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Yes, alright. Sir, we need potions from you. If you have for me. What can I do for you today? It would appear that you don't have enough for that. Oh, we hebben geen 100... Oké, maar hebben we het nu wel dan, of... I hope to see you again. Farewell for now. Nee, niet. Hè? Oh mijn god, why? Gewoon echt alleen maar omdat we nog genoeg coins hebben. Wat is dit nou weer voor waanzin? Even serieus, we hebben het nodig. Ja, hoe ze... Ja, fuck off. Even serieus. Dit is... God man, soms kan ik er echt super slecht tegen. Want dan doen ze gewoon even alsof die potions... Terwijl dat gewoon het belangrijkste is in het spel. Maken ze gewoon maar even 100 coins van. Ik weet zelfs niet eens of ik er wat van gekocht heb. Maar dat maakt in ieder geval niet zo vaak. Nou, loop hier helemaal heen om potions te halen. Blijkt het geen zin te hebben. Want je hebt meer coins nodig. Echt, dat is gewoon weer lekker. In ieder geval, we zijn in ieder geval wat meer te weten gekomen. Tenminste, daar ga ik wel van uit. En in de volgende aflevering gaan wij onze quest voltooien. Volgens mij bij de Hogwarts School, als ik me niet vergis. Dus dat wordt weer super leuk en super uitdagend. Ik zou zeggen, bedankt allemaal voor het kijken naar deze video. Hopelijk vond je deze video tof. Doe een duimpje omhoog voor deze video als je hem leuk vond. Laat in de reacties weten wat je van deze video vond. Abonneer op dit kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En ik zie jullie bij de volgende video gewoon weer terug. Peace!